Langhin constituency kapar lo jai pong ahithialong APSLC asong atum 6 sidils amai padupon. Son si pini ni phai inkore hiniar ni por phai hinira achitem malompen mai pangcheng ponsi. Difu LA amai po diuri tiron ahin pensi mai chari pondon. Bangso mai long aluhi aman penang chitong dun lake APSLC amai po jai kathar konchung bang sarkiri rong phara pen lamjai sarpo angtong tikathar Difu LA chunbang Sipson Hanse Korsing Timung Suren Be Lapen Penang An Man Peng Kedo Tum Chitong Dun Lapen Langhin constituency pen Suren Be Alang Liaphan APSLC Songlong ke claim chipaduk opo theklong si Central Committee along an member padopon po posi jai kathar pen rat angno than pachini pon Lapen tenon ke bang jia chiklo pen jongsi lem salong sang kang than dun dokok polo tangte Phatek nam nang ji pusi khorsing timung pen phering ke thengno lam the jaipong pen pradhan kho report news 18 difu APSLC long live APSLC long live APSLC long live no autonomous state no autonomous state handbrake long letik handbrake long letik handbrake long letik No autonomous state! No autonomous state! Handbrake Lamatik! Handbrake Lamatik! Handbrake Lamatik! Cek po. Ay, ke berapa? Langki junji abar saipan pi pulo council pen ring kilo humparo bakuma humparo bagaring kilo anke kupilo nang ke mantu bangke mohon tiso ke haya tundang se kontrak kado babe enlo ama aring dang hudlo langlong le puma piyut ko puthede putho tordelang pulo ako tangka pithuli lo council pen la tako langlong le piyut ko Lasi halak kiduk ke laga tumki junji alang aphar man along ta tangka chong tidun hailang kutum mila pat tigi lage kiduk ke laga tum adi ke chong sit tum la pat ke thenai tum lage la penda ta mili arjulong lo ke dam tangan ingkan lang ke therang pudedi lang ke therang lo lang ke the pen ke pho ara tum dolo ama tangka ke long apor thu bangke Langkit heben ke phope tu mangalong tu hala ke pho tu mangalong tu thibu bo ale lagi kupian long lo ke tarli pame nahi lason to pile kar beng lo hala tovar pi puno la tovar pi la so la humki da me tovar tu mate la yo highway bu hai la so tovar ke banga huta komarne tumbang ni thek lor bang ke ha long li da long ti so he me don do hidi long le chiri ke to amat atowar bang ke la ke damne towar bang pu hidi hapet lo amala hidi hapet mala hidi arjon ke pondet lo hidi arjon pondet lo angge non ke longle nam chelong nam pogedi longle nam ke long thu bang ke long nge bang ke tiso hema so along le nam ke long thu bang ke phang hema so jola puson si kar biang long ar lo la puson ke theglong nang ke ning dupik lage kachari tum kama tha kapar sikse pollo lang cleaning ke di komalo ke sobe ke apo ke soge ni dia doi pinali than pode pulo lage jo la son si kar biang long bang ke dambom non theglong bang ke ange non he jong lo mohele ni li bule PGR ko he hala so PGR long ta ajhara korte tum bang ke areng solo apu aplang long ben abijang ang lo tangka ke long dun thu bang ke chesong dun de pir tna long thu lo areng so dun de pir tna long thu lo la si da ke pir the lo la per an par ka thrak me ka bindu hala areng ka so dun de ka kam lo dun de pir tna ku pu se ka chuan dun hai ma tangka ta ke lo kalang ke chuda thrak ni ang suda tu ni na so ka chu ake chu ge lage si kar biang longar lo kachari kachalor tum kama tha kapar sik se joine pen la puson dopi lasi
keron ke bagalong ta theglong I non agriculture pen tupo asala sondo piki tractor duji pine power tiller ko hai ke bai phan duji kupine tilpar puduji kupine han ala chili dui anke mo apornang lenote la ai pong adim hello to MP election nota nilitum BJP pen shutdown dakalo aman ni tum hai de BJP tum ke wan ke ong so le helicopter se wan rong rak amala halata ka munita witla APSC hai de la posi alang ni tum phan choro par pik lo ison ke la pendak awareness ke ilitum munitum ke tini jang titia pojo la sinitum APSC ben ko pilo ke mang la so alam ko pia posi ke mang lo ko pia lo ko nasi ke tok lo lai hui alam ke jitan tu aku ki rui tu ya phan sin dun dak pini awareness campaign nang dolo la pen nitum rata tum phanda chuning ri lo la pen nitum che chak lo la pen claim back po la job card tang ho ration card ki pi orunodai ki pi la pen ke job card la pen son ko pi ma yo PMAY lai hoi ki pi la ke contract pi long le la ke contract pi long le la ke jong si contract pi det la te la ke nitum la ko mat asi ini langsung langhi nak teglo la pen dirta long lo sang ke than pula bangge dak ni am lo la si sang ke than ke la ke lem sum ta authority ave komane dealer sum ta authority ave ate government pen ke anutin family commander inonu na bangge la ke government pen sila ke Indian government pen sila ke sanction tanglo la ke tang dak la orang Islam tanglo security ek bolam do hala so ek teng pen sila pan lin po pibet nangi la pen alam itu sang ke than nangi authority lang ko han pipe dake tulira rohang authority pe komane to authority pe la pen lang ko pulo sang ke than ji ke aja ko ngawe la pen isialam nili kuye bangke dak ulang ho de sang abangke la ke hidup ke lang aphan sang than long li he nili farman noi majok pan nili sang khala so sang ke than arai komat si hukum di pilo maso bang sedang lem dak lang hilam semkan ini pacinikang lo jong si nang to media to non sang piar ni homri donoi lapen arju donoi alang tuman je nang tuman sang ke than komal hukum nang ni alang tum nang thak tahai nang tuman nang thak media tuman stamik je ini tum ta chunang ko nang tum commission do nang tum ene ke lem bi bedak isia commission do nang sang ke man sang ke jor ke dake ake joile la sang ke jor kali alang tuman commission do government pe hala so commission se lang thak bilo gente komal ki dum la sang la phang to ke lasi alang tum lo bosta ke rek to kine to kogi e plan district lo bosta rak lo matte plan district ta bosta men siwan lo kupine ting bele priman kallo gente lasi ni non ke pachini banke jongsi sang ke tham jongsi non abangso tari isi pen tiklo jon thong pan sang nangale bon jongsi langhin lems noi colonial lems noi tarabasa lems noi sang ke thana bangalang kuning tonang jongsi ing ton te pro tang ni lutte jail ke thari bar mage sikti lapen nani nin joy nang ne lagai dak komane donra to bang thai aron longe donra bola babe aron longe donra babe a section longe donra babe dak minister tawe aja ko ave komane MP da aja ko ave aja ko di darnam so arnam ke koson na ni man lasi labang so aron jong si sanga jong hu sanga thang aja ko pen jong si ditu ke thang jong si ditu non la tarik si pen jong si report non nang kelong putang te dileto kes ipidama khan ke tum sik din to awareness ta pikhai lo lasi non ni tum abu kas tum tame pesa se ko prati sik din lo koman ma si sanga thanon ma labang ke alang itu cema thanon je ni tum jel si donai ma ba ni tum esen ni tum choklam ni mahala bangla tum cema thana lasi non tum media tum dar duhai nang ko je nang tum sanga than ji konat arai lo konat ke tum sanga than ko so ron pe lo manang tum circular doma punang tum argumel lasi